Nā, i hui tahi ngā uri o Ngāti Wai ki Whananaki i ngā rangi whakatā nei ki te tautoko i te whakapuaretanga mai o te marae hou o Te Whakapau Mahara. Inā te roa o te hīkoi kia tae mai ki tēnei wā whakahirahira mō rātou. Ko te harikoa, ko te hurō me te maumahara ki te hunga i kōkiri i te kaupapa i ngā wā o mua, ngā kare ā-roto e pupū ake ana. Anei rā a Ethan Oneroa. Ko te ata mahina ka tau ki Whananaki. Tēnā rā koutou e te tini me te mano e he. Ko ngā hīhī o Tamanui-te-rā ka pā ki tēnei marae. E hari ana te ngākau, ā, ki te kite i, i wā mātou kuikuia, kaumātua e tū nei, e waiata nei i tēnei wā pū anō, ā, i mua i tā rātou, ā, tō rātou whare, ā, ki mua i te aroaro o te iwi whānui. Katahi anō te marae ātea o Whakapau Mahara kua huaki ōna tatau mō ōna uri, whai muri i tōna whakahoutanga i tīmata mai i te tau 2019. Kua waihangatia he wharekai hou, otirā ko te whare tūpuna kua whakahoungia. He tino ātaahua tēnei o ngā marae, he tauira mō ngā marae maha puta noa i Te Tai Tokerau. Nā runga anō i te karanga o te iwi o Ngāti Wai i tae mai te tini me te mano o ngā uri e hoki ngā mahara ki ngā rā o ngā mātua tūpuna. Ka hoki taku mahara ki te wā e au e tamariki ana, ā, i whāngai rātou ki a mātou ngā tikanga o te kāinga nei, ā, wērā te tūmomo kaupapa nē, e pā ana ki tā tātou nei marae. I tēnei wā tonu ko te kitenga onamata hei aronga anamata. Ka noho ko te marae nei hei wāhi taurima, hei wāhi atawhai, hei wāhi tiaki i i ngā uri o Ngāti Rehua, ā, o Ngāti Wai, o Te Whānau Whero, Te Akitai, ā, ngā uri e hakatupua mai ana ki konei. E mohi ana au, ā, e tino harikoa ana rātou katoa, ā, mō tēnei tutukitanga. Kia tipu, kia puāwai ngā whakatipuranga o Ngāti Wai te haere ake nei. Ethan Oneroa, Te Karere.